parece que se cae la Yunza, señoras y señores. Ya falta poquito. Ahí estamos. Falta poquito, falta poquito. En vez de hacha, el machetito más práctico. A ver, vamos a ver, se cae. Se cayó. De esta manera se terminó. Ahí está. Ahí tenemos ya al nuevo mayordomo, gerente general de Emolientería El Picaflor. A ver. Qué bacán realmente. Ya tenemos entonces a los mayordomos para el próximo año. Una dama y un caballero. Y nos vamos por ahí donde está el voto, que será entrega.